Reverende pater, alteram tuam epistolam 15 die mensis Septembris scriptam grato animo accepi. Hora, ut dicis, vere Satanae est, sed spei non nulla scintillas in tenebris video. Communia pericula, communes aerumnae, commune fere omnium hominum in gregem Christi odium et contemptus, possunt Dei gratia multum conferre ad sanandas divisiones nostras. Qui enim eadem ab eisdem pro eodem patiuntur, vix possunt non amari inter se. Equidem crederem Domini in animo esse, postquam leniora medicamina recusavimus, nos ipsa persecutione et angustiis in unitatem cogere. Satanas ille procul dubio nihil aliud est quam malleus in manu benevoli et severi Dei. Omnes enim aut volentes aut nolentes voluntatem Dei faciunt, Iudas et Satanas ut organa aut instrumenta, Ioannes et Petrus ut filii. Etiam nunc videmus aut maiorem caritatem, aut certe minus odium inter divisos Christianos esse, quam fuit ante 100 annos. Cuius rei mihi videtur sub Deo principalis causa esse gliscens superbia et immanitas infidelium. Hitlerus, insciens et nolens, maxime ecclesiae profuit. Libros quos tute missurum esse pollicitus es, cum gratiarum actione expecto. Ceterorum meorum operum nullum in Italica lingua exstat, alioquin missurus eram. Utinam pestifera illa renascentia, quam humanistae effecerunt, non destruxerit, dum erigere eam se iactabant, Latinam, adhuc possemus toti Europae scribere. Orationes tuas, dilecte pater, adhuc oro. Vale.